Hah? Ngapi? Sino? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, lah lamo dak muncul ke sini kita. Kecik-kecik pisang, eh. Ini siapo? Mang Abbas. Kecik-kecik nian pisang. Ado yang besak apo? Yang ado yang besak galak, dikit tapi yang. Kacau lah. Bawa-bawa dia ikut. Janganlah dipilih, kesian ombai. Kesian ombai, kek. Dapat buah kecik galo. Ngapo ini betenda-tendanye? Mungkin ulang tahun. Hah? Apo ulang tahun? Ulang tahun kelenteng? Itulah kami nak cepet ni. Oh. Belum ini acaranyo ni? Belum. Oh. Ni, ya. Kalau nak cuci ni. Iyo. Ini kelenteng ada acara di dermaga ini. Jadi, ya inilah keadaannya. Seperti ini. Ini ada pisang dikit nih masuk. Nih. Nih. Pisangnya dak banyak. Itu juga ada. Itu bosnya yang topi haji tuh. Mana rombongan Eri? Masuk, eh? Sedikit bae. Hah? Malam ini ke habis dulu. Nggak tahu, aku habis duit. Tidak, aku habis rugi pisang kemarin. Kalau duitnya cak seminggu. Wah, pulo. Iyo. Sedikit bae cak seton sekali masuk, cak kemarin lah. Kemarin tu oleh tebentur di Ini bagus. Agus Bukit. Agus kito. Agus kito. Oh, pulau. Iya. Oh. Iya. Iya, minta coba aja seton, weh. Duitnya cak 3 hari, 4 hari. Banyak aku rugi kemarin. Kebenaran, satu umur pisang banyak. Aduh, astagfirullahaladzim. Pas ini, pas begitu, ini macet. Bukannya pisang banyak, macet. Iyo, macet. Wong anu budak sekolah galo kan. Iyo. Aduh, tebentur nian, astagfirullahaladzim. Iyo. Kalau ada baunya lemak, ketahuan aja. Jangan be, pisang rugi kagek kau. Lemak. Katik baunyo. Domi itulah. Iyo, domi, domi kelebu cak. Ni. Domi banyak dia ngembek, eh, kemarin.